Hello, Suheli, tamo khai tongsa? O iko dolrok bai Facebook chat khai tongmani. Sarigo park-o malaini hade. He, o akon mano sai naigrana mare chwng oro thana hinwi. Amtwi khe phano thokai sai phaiyano. Jesa khe phano phaidi, khatang suka nono gana o naina muchung suka. O ako phainai mare no oro thana hinwi sawi. O jora ba wngsi tongkhna ble, masa miya se thang chwngma phainani. Tamse lerkha sa. Ma bazar thang chwngma phaisio. Tini nono naithok nuksuka. Naithok ya se ang. Ani bagwi khai nwng no jotoni slai naithok. Ako kiss kaisa rina ba. Bui rok no ang ble. Nuk phano kono wngya. Park o ang kiss rina muchungya aswk borok kwbangma. Kiss ridi hima rok aswk joljago haida. Nwng se park rogo kiss rina saitokha bui kwrwi jaga hwnkhe rikha ta. Ako waisa bui kwrwi jaga ma laiyana. Ba, ani amo tamo jolijakma kok hai.